Malɛ kɛ nhiam. Ruac ɛmɛ bɛ wee kɛnɛ tin kɔn tin ŋuɔ̱t cärkiɛn kä ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Nuäär in kɔn tin cuŋ kɛ Salva Kiir Mayardit. Ti kɔn kɛ na ti ŋot ideology diɛn kɛn kɛn ni cuth kɔ dee kɛ la ni ti mɔ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Ɛnɔ, kɛn guur kɛn dämanikiɛn in kɔn tin ca moc kɛ yio̱w, kiɛ nɛy ti kɔn in ca kɔk kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Ɛn, I don't care ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n ŋa. As long as ti kui̱ Salva Kiir Mayardit, guiɛ jɛn ɣöö ciɛ ji̱n part of Nuäär. Ba ŋa̱c rɛy ruaacniku, rɛy tin kɔn lat di kɛn diaal ni ɣöö ji̱n, what are you supporting? Ɛnɔ, thil mi ba sugar coat kiɛ ba jɔkdɛ ba jɛ kuäth kɛ duɔ̱ɔ̱r, but ba la̱r yɛ ɛ jɔɔc ɛn ɣöö you guys are making mistakes. Whether ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n wut, ku bi ra̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. So go̱rɛ jɛn ɣöö dee rɔɔd rialikä. Kɛnɛ kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ, tɛɛ lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn i̱ tin kɔn dɔ̱ŋ la ruacnikiɛn la kiɛ la kɛn kɛ wi̱i̱ a jek. Kɛ ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl ɛ kɛ. I know some of you ti yɛn kɛ nɛy ti mɔ ti dɔ̱ŋ ti ciɛ mɔr ti kui̱ Salva Kiir Mayardit, kukɛ benefit bä ni kɛ lia̱a̱ Nuäärä ɛn da̱a̱n ɛn li̱w kɛ Nuääri. Kiɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ bä ti kɛ case dɔ̱diɛn ca convince ni ji̱. Dɔ̱ŋ ti kɛ tɛr kɛ Nuääri bä, special kɔn Nuääri kɔn kɛ tɛr kä ro̱dan. Ɛnɔ. A mi dɔ̱ŋ lo̱k ni tin kɔn tin te dhɔr Nuääri dɔ̱ŋ yɛn kɛ tɛr bä kɛ gua̱a̱th mi ci wee, and then bi tɛr ni mɔ bi wä mat jɔɔdɛ. Ɛnɔ, bi kä wä lo̱k kɛ jɛn mi ce̱tkɛ mɔni. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi kɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Dak Riek Machar kä dɔ̱ŋ ti tɛr kɛ bi go̱r nɔ bi Dak Riek Machar bi wel jɔkdu kɛ dɔ̱ŋ tëë mi jiääk mi ci kɔn tuɔɔk kä ji̱ kɛ gua̱thidan. Dɔ̱ŋ ɛ personal case bä kä ji̱n yɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɛn wän tëë ti gua̱thidan. Banɛ mɔ ŋuani ca rin gɛr tämɛ ci kɛn ci kɛ ta̱ydan, 'cause ci tëkdan ci rɔɔdɛ gɛr. Ci na la gua̱a̱r ca la ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱l kɛɛl mi jäl na kɛɛl ɛŋu mi dee gɔaa kɛ kui̱ Nuääri. So ji̱ ram mɔ mi la jɔkdɛ wi̱i̱, la riɛkdɛ la wi̱i̱ a matdɛ kɛ riɛk mi dɔ̱diɛn nɔni ti kɛ riɛk. Ɛn cɛn dee mi cuɔ̱ŋ kɛ juɔ̱r a cä ŋa̱c ɛ jɛn ɣöö ram mi gua̱n tɛ̈r ni mɔ cuŋɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Cɛn dee mi cuɔ̱ŋ kɛ juɔ̱r ku gua̱n tɛ̈rä tëë kɛɛl kɛ Nuääri cɛ dee mi tuɔɔk ŋa̱c ɛ kɔn kɛ kɔn Nuääri. Kä thilɛ ram mi mɔ mi bi Nuääri daanɛ ca la̱th puɔ̱nyda bi jɛ mɛn gɛr cɛ rɔɔdɛ bi mɛn cuɔth mɛ dɔ̱ŋ kɛ ca kɔn dap thi̱n kɛ kɔn Nuääri. So cɛ ku cäp kä mi jiääk cɛ lɛt kä mi jiääk ŋotdɛ ɛ jɛn dhɔr kɛl ti nɛy thi̱n. Ɛ mi nɛy kɛ tɛ̈rä kɔ ti dee nɛy kɛ tɛ̈r dee nɛy kɛ lɛ tɛ̈r run gua̱thdan ci nɛy ku nyuur ɛ la kɔn. Kɛ dɔ̱ŋ ci nɛy ro̱o̱dɛ dee la associate. But right now nakä kɔn kɛɛl. Whether ji̱ ram mi mɔ cuŋ kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri kɛ ca ji̱ jek dɔ̱ŋ Nuääri ba ji̱ dhil bap thi̱n thil ilɛ riɛk. So nɛy ti kɔn la ja̱ lar Riek Machar, ɛ Riek Machar tënɛ, Riek Machar i̱ ŋucɛ ka̱m yɛ. Riek Machar thil, there's no need for him to give us anything. Kɛ bi kɔn wulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Canɛ min gui̱ni ta̱a̱dan ɛ na̱k kɛ kɔn, ŋu kua kɔn target kɛ jɛ mɔ. You know? Kä ji̱ ram mi mɔ mi la Nuäär, ŋu nɔk kɛ jɛ mɔ dhɔr Nuäär ba näk, kiɛ ba däk ɛ kui̱ Riek Machar ji̱ ram mɔ mɔ. Ci dee ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n kua target ni ji̱ ji̱n puɔ̱ny ji̱ Nuäär. Ɛ nyɔk, ɛn Salva Kiir Mayardit, ɛn ta̱a̱ kui̱ ɛn lɛ guic kɛ jɛ mɛ ɛn tämɛ. Kuäl la piny mi ni̱n ci kɛn ɛ näk ni wal kɛn ja̱a̱ŋ, especially Doctor John Garang de Mabior kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ piny mi di̱i̱t mi ni̱n di cɛ näk kɔn kä Nuääri. Mi ɛn walɛ bia bi lar ni ɣöö di yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä Salva Kiir Mayardit näk ɛ Nuääri i̱ kɛ 1991. 1991 ɛ ŋa̱n ci ko̱ tɛɛr cikɛ Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn liɛn di̱i̱t tin kɔn la kɛ liɛn ka liŋ. So di yɛn car. So mi nakɛ kɔn ko̱ Riek Machar i̱ ko̱ i̱ ɛ jɛn ram mëëdan a tek dee ni mëëdan ma cɛ wee kä kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Di dhil cuɔ̱ŋ ŋa kɛ Nuääri. Okay, kuanɛ ben. Yɛn Nuääri la yɛn ɣöö ɛ i̱ ci nɛy dee cuɔ̱ŋ kɛ kumɛ SPLA-IO kä ci nɛy dee cuɔ̱ŋ kɛ kumɛ SPLA-IG i̱ kɛ kɔn neutral. Neutral in which way? Ji̱ neutral i̱di? Kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Kä ja̱a̱ŋ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ji̱n cuŋ la neutral gua̱a̱thɛdan ci mal ci ben thil ram bi kuany. It's okay for you. But ɛ ji̱n ram mi Nuäär nakä ni Nuääri kɛ tin ŋa kɛ tet kumɛ SPLA-IO cɛ ko̱ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä tuɔɔk ala tuɔɔk kä Jɔŋlei, tuɔɔk kä Upper Nile, tuɔɔk kä Unity State. Kɛ ko̱ri ŋu kɛ ci wä ba Nuäär ba kä dominate. Ba Nuäär ba kä marginalized. Ji̱nä mi nhɔk jɛn ɣöö ci bi Salva Kiir Mayardit bi guɔ̱rä wee guuri kɛ cäŋɛ da̱a̱n ci kueny kua̱rɛ cɛ ben. So cu jɛ guur tɛmɛ ɛ ko̱ tëëkɛ ram mi mɔ mi nyiiri. I̱ ma ca thil ram mi kɛmɛ duɔth, thil mi kɛmɛ na. But nakä na kɛ ciöt ŋa, kɛ ciöt kɛ na Nuäär, nakä na kɛ kɛ 1991. Min wëë kä kɔmɛni kiɛn la lɔcdiɛn la tɛth lo̱ŋ gua̱dan ca kɔn näk. So please, mɛn cärkun mɛn kɛ nyɔk mi guiy yɛn. Kɛ yɛn Nuääri ti ca bi min woc rɛy Nuääri, ca yɛ cak thi̱n, ca yɛ dap thi̱n, nyinkun diaal ɛ diɛn kɛ thi̱n, cia kuɛn thi̱n, cɔwkun bäni kɛ Nuääri. You know, manikun kɛ Nuääri, thil ram mi mɔ mi kɛn. You know, mi cia Nuäär kä yɛ. Ɛ cik duɔ̱ɔ̱r Nuäär, cɔwdu Nuäär, everything kɔn ji̱ kɛ nyiŋ Nuäär, ku Nuäär kulɛ lo̱k kɛ ŋu. Cua gua̱n tɛɛr cua jɛ moc kɛ ŋu, cua jɛ moc kɛ baŋ. Yɛn Nuääri kɔn tin wɛnɛ mɔ.